Jal Jeevan Mission a contractor atum aphan apor ateng pen bill kipipedet aputhak dharna kangni pen kachesong. Kemesen kachethingklong kejun alang Central Government pen Jal Jeevan Mission pu isi mesen scheme dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo setame Public Health Engineering thihek pen PHE saikam ahin pen sai dengponsi contractor aphan pinkhatsi sai paklemponlo. Bonta kedamtang ningkan isi ra achitim apor pen Jal Jeevan Mission contractor atum aphan Assam Sorkar ahin pen contractor atum aphan bill kipipedet ajok Assam angkangpi along kedo-an Jal Jeevan Mission contractor atum chingrumsi kachesong asai kedengpon along pachetongdunsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kedo Jal Jeevan Mission contractor atum chingrumsi PHE Rural saihem athengno ghonta 2 apharman dharna kangni pen kachesongpon abirta nangle. Bangso kachesong ahut contractors atum kaningjepon ateng ke ningkan hini plengkai aphi ta nelitum aphan bill nangkipipedet ajok sungpiklo. Central Gov pen ke State Gov aphan tangka mate fund nangpale-etlo, bonta State Gov atum bill nangkhang picheklo, lasi sai jokje chesong nangkoklo. Kedamtang apor ahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kaningjepon abangke nangtum aphan phan 18 GST bill nangkangthandun abangke phan 6 abangke contractor atum aphan nangchipidet pu pusi ningjelo. Bonta pini arni anta nangpipelang puta contractors atum ningje. Anparta Jal Jeevan Mission asai amo keklem lake kedukpik pen le kachoklemdun lapu kali. Setame sorkar along kacherapdun kenangsot pu pen ajok komatne atum abangke kaprek along pen kachoram lapen komatne atum abangke bank along choram pensi sai klemponlo. Bonta ale puke aphi alamlo, nelitum kepadam atangka anta chelongvangvelang. Lasi bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum kanghon kajinso pen Jal Jeevan Mission a contractor atum aphan prapjin pen bill kipivekji aphan ta alanglitum choningri pedopo. Sorkar pen labangso adontin lang pile-et nangji pu alam dokok pen ajoksi nelitum labangso akam cho-endunlo, lapen nelitum contractor atum an setame labangso akam kedengdun pen nelitum labangso adontin alangtum akemang akam kapachundunji aphansi nelitum klemlo. Setame pini labangso akesung nelitum kachethan kangtung abangke nelitum akam klemdet pen nelitum aphan payment nangpipedet, bill nangpipedet. Laso aphansi nelitum sorkar aphan nelitum la media hoi pen nelitum kapachetakji aphansi nelitum akesung alam chethanji aphansi nelitum labangso dharna ingnilo. Tangte nanglitum aphan running bill ta nangpiponbomji pu labangso aning kethe pensi nelitum labangso akam cho-endunlo lapen nelitum klemlo. Setame pini arni ningkan isi ra benglo nelitum aphan labangso payment nangpipedet. A-sanction nang abang nangpalebom setame nelitum aphan payment abang nelitum aphan nangpipedet. Labangso ajoksi nelitum labangso dharna akesung kachethanji aphansi nelitum ingnilo. Lasi nelitum choningrilo Dr. Tuliram Ronghang CEM aphan setame choningrilo lapen Minister angsong.